th' ann an-diugh agus tha mise air a bhith uabhasach fhèin trang a' coimhead tro dhealbhan. Dealbhan a rinn sibhse, clas a h-aon 's a dhà, airson an fharpais againn. Bha agaibh ri muncaidh draoidheil a dhealbhachadh dhuinn agus abair gun d' fhuair sinn measgachadh iongantach de dhealbhan brèagha. Tapadh leibh airson dealbhan a chur thugainn. Rinn sibh an taghadh agamsa uabhasach fhèin doirbh ach mu dheireadh thall, thagh mi aon dealbh. Seo an dealbh a tha a' buannachadh na farpais againn an-diugh, Àine Mealta-Naidheachd, Àine air clas a dhà. Chòrd an dealbh agadsa rinn gu mòr, 's gu seach àraidh am banana draoidheil aig a' mhuncaidh, 's e ag ràdh Gallic Cadabra. 'S math a rinn a h-uile duine agaibh, tapadh leibh gu mòr airson na dealbhan a dhealbhachadh dhuinn. A bheil thu a' faicinn an dealbh agad fhèin? Nis, a bharrachd air a bhith a' coimhead air dealbhan an-diugh, tha mise cuideachd air a bhith a' leughadh stòiridhean. Clas a trì 's a ceithir, bha agaibhse ri stòiridh a sgrìobhadh mu mhuncaidh draoidheil. Agus abair thusa stòiridhean cuideachd, bha iad dìreach sònraichte math, b' e cianail doirbh taghadh a dhèanamh, 's mar sin, thagh mi dà stòiridh a chòrd rium gu mòr agus seo agaibh na stòiridhean fhèin. Am Muncaidh Draoidheil le Seòn air clas a trì. Dihaoine sa chaidh, bha muncaidh mì-mhodhail a bha ann am bogsa nan teadaidhean anns a' chlas agam ann an Sgoil an Dèib air tighinn beò tron oidhche. Nuair a bha sinn a' dol dhan chlas anns a' mhadainn, chuala sinn fuaim bho bhogsa nan teadaidhean. Bha an t-eagal air a h-uile duine sa chlas. Leum muncaidh draoidheil a-mach às a' bhogsa. Rinn e bùrach mòr agus rinn e tòrr rudan mì-mhodhail. Ghoid e am banana aig Mrs Mackenzie, an tidsear. Chuir e air agus dheth na solais agus mhill e dealbhan a bha air a' bhalla. Cha do chuir e craiceann am banana ann am bin. Chuir e an craiceann air an làr. Thàinig Mrs Burton le uighean bho na cearcan aice airson Mrs Mackenzie. Thuit i air craiceann am banana agus ghortaich i a druim. Bha Mrs Burton steigte air an làr agus chuir sinn fòn chun an dotair. Thàinig an dotair agus chuir e plastar air a' chas aice. Bha an dotair ga toirt gu ospadal beag. Bha am muncaidh draoidheil a' dèanamh dannsa air a' choimpiutair aig Mrs Mackenzie, agus bha Mrs Mackenzie ga fhaicinn nuair a thàinig i a-steach an doras. Leum am muncaidh chun na solais, agus leum e bho na solais a-staigh dhan bhogsa Lego. Thòisich e a' tilgeil pìosan Lego air feadh an àite. An uair sin, thàinig e a-mach às a' bhogsa Lego agus fhuair e peann dubh 's rinn e sgrìobhadh air an leabhrag ballach anns a' chlas. An uair sin, bha tòrr dhaoine ag èigheachd agus chuir sin an t-eagal air. Leum e a-staigh do bhogsa nan teadaidhean a-rithist, agus an uair sin, chaidh sinn a-null a choimhead dhan bhogsa. Bha e air tionndadh air ais na theadaidh. A h-uile latha tha sinn a' coimhead air. Feuch am faic sinn a bheil e air tighinn beò a-rithist. Agus seo an dàrna sgeulachd a th' anns a' chiad àite airson clas a trì 's a ceithir. Am Muncaidh Draoidheil le Poppy air clas a trì. Thachair mi ri muncaidh annasach an-dè. 'S e muncaidh draoidheil a bh' ann. Innsidh mi dhut mu dheidhinn. 'S e muncaidh beag a bh' ann agus bha sùilean bogha-rois air. Chunnaic mi e nuair a bha mi aig McDonald's. Bha am muncaidh ag òrdanachadh biadh agus chaidh mi nas fhaisge air. Thog mi am muncaidh suas agus chuir mi nam bhaga-sgoile e. An ath latha, chaidh sinn dhan leabharlann, agus bhreab e na sgeilpichean agus thuit na leabhraichean uile. "Ò mo chreach!" dh'èigh mi. Thog mi am muncaidh suas agus fhuair mi leabhar. 'S e leabhar bioran a bh' ann. Às dèidh an leabharlann, dh'ith sinn lòn agus chaidh mise agus am muncaidh suas dhan rùm-cadail agam. Dh'fhosgail mi an leabhar bioran, agus thòisich an leabhar a' soillseadh suas, agus an uair sin, bha mi fhìn agus am muncaidh anns an leabhar. Bha craobhan agus eòin mun cuairt oirnn. Bha sionnach, cailleach-oidhche agus fèidh ann cuideachd. A bharrachd air sin, bha teaghlach bioran ann agus sa mhionaid sin, ruith am muncaidh air falbh agus bha agam ri ruith às a dhèidh. Nuair a fhuair mi grèim air, chuir mi e nam bhaga agus dhùin mi suas e. Rachd e toll nam bhaga. Bha mi uabhasach crosta. Dh'èigh mi air a' mhuncaidh. "Tha thu gu math gòrach! Feumaidh sinn falbh!" Chunnaic mi gun robh an leabhar a' sealltainn far an robh an taigh agam, ach ghoid an sionnach an leabhar. Bha agam ri ruith a-rithist airson an leabhar fhaighinn air ais. Ghoid mi an leabhar air ais, ach ghoid eun an leabhar. A-rithist bha mi a' ruith. Dh'fhàg an t-eun an leabhar ann an craobh. Reub mi suas. B' e craobh mhòr àrd a bh' innte. Bha eagal mo bheatha orm gun tuitinn. Mu dheireadh thall, fhuair sinn an leabhar agus bha mi air ais aig an taigh, nam leabaidh, leis a' mhuncaidh nam làmhan. Mealaibh ur naidheachd, Seòn agus Poppy thàinig sa chiad àite anns an fharpais airson sgeulachd mu mhuncaidh draoidheil. Nis, chòrd na sgeulachdan aig Donnie air clas a ceithir, Maya air clas a trì, Zach air clas a ceithir agus Lena air clas a ceithir rium cuideachd. Cumaibh oirbh a' sgrìobhadh nan stòiridhean agaibh, a h-uile duine, thoradh bha iad fìor, fìor mhath agus tapadh leibhse airson na stòiridhean a chur thugainn. Tha mi cuideachd air a bhith a' leughadh aisg-naidheachd a rinn sibhse, clasaichean 5 gu 7. Aisg-naidheachd mu dheidhinn muncaidh draoidheil a chaidh air chall san sgìre agaibh fhèin. Nise, bha na h-aisgean seo air leth agus bha e cianail doirbh aon aisg a thaghadh, is mar sin, thagh mi dhà airson a' chiad àite. Seo agaibh na h-aisgean. Muncaidh Mòr a' Dol Bananas, leis an neach-naidheachd Jenny air clas a seachd. Aon seachdain air ais, thàinig muncaidh draoidheil chun an eilein againn. Thàinig e bho Thailand. Tha daoine ann an Thailand ag ràdh gun robh muncaidh air Thailand gu lèir a pheantadh buidhe. Fhuair e a-steach ann an làraidh làn bhananathan, a bha air bàta leis an ainm Loch Seaforth, a bha a' tighinn gu Eilean Leòdhais. Tha am muncaidh draoidheil seo air mì-àstadh mòr a dhèanamh air an eilean. Tha na poilis a' smaoineachadh gun tàinig am muncaidh draoidheil oir bha tòrr mòr bananathan aig Sgoil Lacasdail, agus bha iad a' dèanamh banana split, banana loaf, banana smoothie agus banana milkshake. Tha fianais againn bhon neach-naidheachd. Thuirt Jenny, nuair a bha i aig an amar-snàmh, bha am muncaidh draoidheil air an amar-snàmh a reothadh, agus bha ad mhòr ghrànda bhuidhe air, agus lèine-t ag ràdh "Sgoil Bananathan airson muncaidhean draoidheil dona" sgrìobhte air. Air Disathairne chunnaic tòrr dhaoine am muncaidh a' dol a-steach gu Tesco agus a' goid na bananathan agus a h-uile rud a bha buidhe. Air Diluain, chaidh am muncaidh draoidheil gu Creagan Chalanais, agus thionndaidh e na creagan gu bananathan mòr. Thuirt dithis chloinne bho Nis gum faca iad muncaidh meadhanach mòr a' suidhe air na monkey bars ag ithe banana agus a' reothadh duine sam bith a bha a' dol faisg air na monkey bars. Tha Seumas MacDhòmhnaill ag obair aig Maybury Gardens ag ràdh gun tàinig muncaidh mòr le ad bhuidhe agus t-shirt bhuidhe air. Thuirt Seumas gun robh am muncaidh draoidheil a' feuchainn ri sìol a ghoid airson craobh banana fhàs. Air Diciadain, chunnaic Donnie Moireasdan muncaidh grànda a' dol a-steach gu bùth peant a cheannach spray paint, agus chaidh e gu South Beach Car Park agus chuir e peant buidhe air na càraichean gu lèir. Cuideachd, bhris e a-steach gu na càraichean agus lìon e na càraichean gu lèir le craiceann banana. Air Diardaoin, chaidh e chun an lanntair nuair a bha bumblebee air, agus nuair a bha e letheach slighe tron fhilm, chuir e a monkey's tail air. Chan eil sinn buileach cinnteach càit a bheil am muncaidh draoidheil am falach, ach tha na poilis a' smaoineachadh gu bheil e aig bonn Caisteal Leòdhais, oir 's e sin an t-àite mu dheireadh 's a chunnaic duine sam bith e. Tha rudan neònach a' tachairt aig a' chaisteal agus aig Tesco, ach chan fhaca duine am muncaidh draoidheil. Tha Tesco fhathast a' feuchainn ri stoc ùr de rudan buidhe fhaighinn. Tha daoine fhathast a' feuchainn ri na craiceann banana a ghlanadh a-mach às na càraichean aca agus am peant buidhe a ghlanadh dheth. Tha am muncaidh seo gu math cunnartach. Tha feum aig na daoine air an eilean fuireach anns na taighean gus cumail sàbhailte, gu h-àraid air an oidhche. Feumaidh sgoilearan coiseachd dhachaigh nan dìsean. Ma tha thu a' faicinn muncaidh mòr le ad mhòr ghrànda bhuidhe agus lèine-t bhuidhe ag ràdh "Sgoil Bananathan airson muncaidhean draoidheil dona" sgrìobhte air, feumaidh tu fònadh gu na poilis sa mhionaid. Seo an dàrna aithisg-naidheachd. Muncaidh draoidheil a' dèanamh cron anns na Hearadh, leis an neach-naidheachd Alex air Clas a Sia. Air an dàrna latha dhen Ghearran, chaidh fios a chur gu poilis an Tairbeart anns na Hearadh gun robh muncaidh mu sgaoil anns an sgìre. Chunnaic Flòrag NicPhiocair à Ròdal am muncaidh a' ruith timcheall a' bhaile agus bha e a' goid a h-uile banana a chunnaic e. Seo na thuirt Flòrag NicPhiocair. Uill, bha mise dìreach a' dol a dh'ithe am banana agam a bhios mi a' gabhail gach latha, nuair a mhothaich mi nach robh banana agam air fhàgail. Bha mi air 10 a cheannach an-dè. Mar sin, bha fios agam gur e am muncaidh draoidheil a ghoid iad. Cò eile? Am feasgar sin, thàinig fios bho Mhaighstir Bakewell gun robh iad ann an èiginn anns an distillery air an Tairbeart. Bha am muncaidh a' fosgladh na baraille agus bha e gan dòrtadh a-mach agus a' cur banana smoothie an àite an gin ainmeil aca. An uair sin, bha e a' teleportadh na baraille gu rìgh nam muncaidhean ann an Afraga. Cha b' e sin a-mhàin. Uair a thìde às dèidh sin, thàinig fios bho oifis CalMac air cidhe an Tairbeirt gun robh muncaidh air am bàt'-aiseig a ghoid. Bha iad cuideachd ag ràdh gun robh Maighstir Bakewell aige mar phrìosanach agus e a' dèanamh dhachaigh a dh'Afraga gu rìgh nam muncaidhean. Aig 3 uairean feasgar, chaidh fios gu RNLI an t-Sèip gun robh Maighstir Bakewell air bàt'-aiseig CalMac le muncaidh draoidheil. Chuir iad a-mach am bàta-teasairginn, an RNLB Stella and Humphrey Berkeley, aig 10 mionaidean an dèidh 3. Bha feum aca air Stormy Stan a thoirt leotha, oir cha robh sgeul air Coinneach. Bha cùisean trang anns a' bhùth, agus chan fhaigheadh Coinneach air falbh nuair a thàinig am fios. Bha am bàta-teasairginn a' dol aig astar cunnartach airson feuchainn ri grèim fhaighinn air a' bhàt'-aiseig. Mu 4 uairean feasgar, fhuair iad grèim air a' bhàt'-aiseig faisg air an Eilean Sgitheanach, agus leum Stormy Stan air bòrd am bàt'-aiseig agus chaidh e suas air an drochaid air a shocair. Thug e Maighstir Bakewell air falbh gun fhiosta, agus rinn iad an rathad air ais sìos chun a' bhàta-teasairginn agus a-mach dhachaigh dha na Hearadh. Cha robh iad air a dhol ro fhada nuair a chunnaic am muncaidh draoidheil iad a' teicheadh. Dh'fheuch am muncaidh ris a' bhàta a thionndadh timcheall, ach nuair a rinn e sin, rinn e e ro luath agus bhuail am bàta ann an sgeir. Bha criutha am bàta-teasairginn ag ràdh gun cuala iad brag mòr air an cùlaibh. Nuair a choimhead iad, bha am bàta-aiseig steigte air sgeir. Chunnaic iad tonn mòr ann am bonn a' bhàta agus thòisich i a' dol fodha. Chunnaic iad an uair sin am muncaidh a' leum air aon de na h-eathraichean teasairginn beaga a bha air a' bhàt'-aiseig agus a' dèanamh às an dèidh. Nuair a ràinig am muncaidh am bàta-teasairginn, chuir an criutha e an grèim. Nuair a fhuair iad air ais gu tìr, bha a h-uile duine ag èigheach cho toilichte 's a bha iad ri Stormy Stan agus an criutha. Chaidh am muncaidh ann an grèim aig Port-adhair Steòrnabhaigh agus chaidh e air an rathad gu Zù Dhùn Èideann. Mealbhar-naidheachd Jenny agus Alex. Nise, chòrd na h-aisgean-naidheachd a leanas rium cuideachd. Na h-aisgean aig Calum air clas a seachd, Ailsa air clas a seachd, agus Beth air clas a sia. Ceud taing dhan a h-uile duine a chuir dealbh, sgeulachd no aisg-naidheachd thugainn airson na farpais seo. Bha an ìre dìreach air leth agus tha sinn an dòchas gun cùm sibh oirbh a' dèanamh dhealbhan, a' sgrìobhadh stòiridhean agus a' sgrìobhadh aisgean-naidheachd agus a' leughadh stòiridhean. Tha sinn an dòchas gum bi deagh latha agaibh air Latha nan Leabhraichean.